Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i ja pa pe kita ringan. Tek kami kita lit i bas keadaan sehat, mejuah-juah, i bas keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata. Enggo hampir 4 bulan kita lit i bas situasi si genduari, amin la bage gia la engkurangi semangatta tetap ndalani kegeluhen, erjuang i bas situasi-situasi tah pe paksa-paksa si lit, janah guna si e tetap kita itemani, ipegegehi Kata Dibata, si jadi temanta, si ngarak-ngarak dingen nambahi kepentarenta i bas kerina situasi geluhta, janah e mpegegehi kita i bas muat keputusen, tindaken, ras erbage-bage bas perdalanen kegeluhenta. Tek kita, Dibata tetap hadir, negu kita, nemani kita, masu-masu kita. Seh paksana kita er-PAK i bas minggu enda, jadi nakan pertendinta i bas perdalanen kegeluhenta. Rikutken bahan PA si enggo isikapken Moria GBKP, i jenda bahanta i bas minggu enda erpalasken kitab Kuan-kuanen, bindu 21, ayat 19 seh ayat 20. Iogeken kami i jenda nari. Madin tading i gurun pasir, asangken tading ras ndehara si perjengil ras perdegil. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialokenna. Dua teks ayat enda mbabai kita ku bas sada situasi kegeluhen si la banci lang tep-tep wari silakoken. Tema khusus i bas kurikulum PA Moria, manajemen keuangan. E ndeher ras bendahara, mengelola keuangan, perduiten. Temanta secara kurikulum khusus metia makeken duit. Metia makeken duit. Rikutken teks enda ndai, istilah si genduari si berkembang, e me keugaharian, kesederhanaan, kesehajan. Melukah e, pas biakta si tiap wari e, tapi mungkin melukah-melukah mesera. Karena kita lit i bas erbage-bage keinginen, sura-sura si harus tep-tep wari sikelola. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP khususna, secara umum teks enda banci sederhana sioge ndai, uga kita sekalak diberu, sekalak ndehara, iperhadapken ku bas situasi kegeluhen i bas jabu khususna. Sebab i jenda ikataken ndai ndehara. Ayat 19 enda sederhanana banci siandingken, siukuri bagaimana seorang suami merasa lebih baik tinggal di gurun pasir, panas, la lit lau, dibandingkan dengan tinggal dengan seorang istri ndehara si ikataken i jenda perdegil, perjengil. Ayat 19 hampir sejajar ia ras ayat 9 si samping adina sioge bas pustakanta enda. I jenda lebih tinggi dia kekhawatiran, kebiaren. Ana ayat 9 ikataken, "Ulin ringan i bas suki tarum rumah, asangken sada rumah ras ndehara si pet erjengil." Tarum rumah e situasi sada rumah denga nge, hanya beda posisi, menyendiri, bage me kira-kira. La ngerana ras kita, la ndeher ras kita. Bas ayat 9. Tapi bas ayat 19 enda ndai, enggo ndauh gurun pasir. Bagem si ituriken penulis kitab Kuan-kuanen enda, ketika seorang istri dengan sikap biak, tabiat si lit i bas teks enda ndai. Ya, kalau kita lihat dari segi gendernya, ya, enda ngidah bahwasana diberu e suka rubati, pemarah, perjenggil, perdegil, em secara sepintas si idah i jenda ndai. Secara genderna. Lit kang, lo ngataken sekalak ndehara ngenca, perbulangen pe banci pemarah. Nah, sebab Alkitab bahasa Indonesia katakenna, "Lebih baik tinggal di padang gurun daripada tinggal dengan perempuan yang suka bertengkar dan pemarah." La sitik dilaki si nggit rubati ntah pe suka merawa, la sitik. Tapi teks enda ngatakenca bagaimana kehidupan, kegeluhen, keharmonisen jabu enda la sembelah si tuhuna ngenca si berusaha berjuang guna nehi kehidupan keluarga yang harmonis. Rikutken si enda ndai banci ikataken sumbernya adalah perempuan, diberu sumberna. Memang situasi masyarakat budaya banci si idah pada waktu si memang memfokuskan ku bas diberu si memang, ya, agak emosional. Sehasa genduari ketika kita berbicara tentang gender, ya, diberu emosional, suka marah, cengeng, ras si debanna. Em si melekat i bas dirinta sekalak diberu. Si ateta arah kata enda tole mpegegehi kita guna meninggalkan, mengikis stereotip si ibahan masyarakatta, termasuk budaya, rikutken situasi teks enda. Si pertama, em konsep si lit, em perukuren si lit. Si peduaken, kerna kalak pentar ras kalak bodoh. Jelas, adi kalak pentar mampu mengelola emosina, seh maka la ia suka merawa, ntah kal jadi kata kalak perdegil, perjengil ikataken teks enda ndai. Em sada-sada biak kalak pentar. Kita mau lihat. Pentar si selanjutna ikataken i jenda, em, anak kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen. Kebayaken ras kemewahen enda sendalanen enda. Sebab secara umum banci sikataken orang yang kaya, bayak, dia mampu hidup dengan mewah. Kai pe tena banci idatkenna bagem kira-kira. Em ulih kepentaren ndai. Tapi bas sada dampar nari, kalak bodoh, ikerikenna duitna si mbaru ialokenna. Jadi, mengelola keuangan. Lit si memang pentar ia mengelola seh mampu menikmati, dingen banci ikataken ia bayak la saja bayak secara materi, tapi kemampuanna, kepentarna, kebayaken e si banci mengelola seh maka dia mampu hidup dengan mewah sikataken jenda. I bas dampar si deban, adi kalak bodoh, ola lebe mengelola keuangen. Si lit e pe minter banna keri, boros. Bagem ikataken i bas teks bahasa Indonesia, memboroskan duitna. La ngasup ia ngelolasa uga, sendah pagi apai si perlu kal, apai si perlu, ras apai si la perlu. Apai si penting dingen butuh, ras apai si sura-sura saja, keinginan saja. I jenda me dua hal si ikataken rikutken teks enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, khususna kita Moria i japa pe ringan, metia makeken duit dalam teks enda uga kita mengelola keuangen, janah tujunna ibabai kita uga Kita ngidah bas jaman Salomo pe la sitik diberu si la pentar makeken duit. Janah iajuk kita erpalasken teks enda pentar ngelolasa. Ngerana kita kerna duit, ya, duit nilai tukar, alat tukar ngenca. Dia sebenarnya netral, tergantung uga kita mengelolasa. Duit e meherga kita erbahanca. Walau pe lit harga rupiah, ntah pe mungkin mata uang dolar ras si debanna si erbahanca duit si kitik ah ndai memiliki nilai dan harga. Jadi alat tukar duit. Maka megati sikataken kalak Karo, duit e erbahanca banci muit-uit, bergerak, ada la erduit la banci muit, la erduit banci mekuit, megati si belasken e. Jadi, uga enda kita banci mengelolasa. Secara umum, kita melihat bahwa duit enda sendalan ras pasu-pasu. Sebagian orang-orang yang memahami teologi sukses, orang yang diberkati harus mampu memiliki banyak hal. La ngenca duit, erta, kemewahan ras si debanna. Salah sada si memang pengidahta bahwa Tuhan memberkati anak-anakna. Kita ipasu-pasu Dibata, seh maka melala pemere-pemere Dibata. Pemere Dibata e banci sialoken, sikataken bujur man Dibata dingen sada harapen bagaimana kita mampu mengelola pemere-pemere Dibata e. Seh kita maka banci sekalak si menatalayanken pemere Dibata. La ngenca nggeluh guna duit e, la ngenca hidup guna harta. Tapi banci kita mengelola pemere Dibata e, la ngenca guna dirinta, keperlun geluhta, la ngenca guna kalak si deban i sekelewetta, tapi guna mpermuliaken Dibata. Ngerana kita rikutken tema metia kehugarian. Secara sederhana bahasa Karo, i bas bimbingen PA-ta pe jelas sikataken maka metia enda ngasup mengelola banyak hal. La ngenca dalam arti kata ku bas pangan, tapi bage pe ku bas perduiten. Uga kita banci hemat seh pentar makeken duit e. Megati beda kal pemahamenta kerna antara kalak pelit ras kalak hemat. Ana pelit ningen guna dirina pe la ia memakaikan dengan baik kesehatenna, makananna, untuk fasilitasna, kalak pelit. Adi kalak hemat, iperdiatekenna kerina e, tapi la ia meros, la ia boros, la ia engkeriken minter kai si lit i bas ia. Mampu ia memenata keuangenna, sendah pagi ras kedun. Amin megati lit ka kita si ngerana. Ola lebe guna si pagi, guna si sendah e pe banci langa tercukupi, payo. Tapi bas dampar si deban megati ka kita ngatakenca, kalak pentar ngatakenca. Makana, ya, tinepa Dibata enda, doni si enggo itepa Dibata enda alu mehuli, i je kerina manusia, rubia-rubia, ras tinepa si deban, Dibata enggo ncukupken isi doni enda guna keperlun kegeluhenta. Ya, untuk semua makhluk hidup di dunia ini, Tuhan sudah mencukupkannya. Tapi tidak untuk sedikit saja orang yang serakah. E la bias, ana lit biak serakah, biak merangap, la bias kai pe si lit i doni enda. Jadi kuga? Rikutken tema ndai, uga kita banci jadi kalak si metia, hidup sederhana. Dalam kurung keugaharian ningen ndai, ya, secara sederhana masyarakatta genduari berkembang harapan keugaharian. Secara sederhana keugaharian bagi sikataken ndai, sederhana hidup, bersahaja, apa adanya, dengan tetap memikirkan hidup yang diberi Tuhan, uga kita ngergaisa dingen pe ngergai kegeluhen kalak si deban. Maka secara gereja pe iajak kita untuk spiritualitas keugarian, ajaran hidup sederhana. Yesus enggo mbere usihen man banta. Yesus enggo mbere usihen. Yesus si jadi guruta, jadi Tuhanta, jadi Juruselamatta, enggo mereken usihen. Itadingkenna kemewahenna, itadingkenna kuasana, nusur ku doni, menjadi manusia yang sederhana dingen mereken gaya hidup si harus jadi teladan usihenta. Spiritualitas, semangat nggeluh si bagenda rupana, enda jadi sada palas man banta, Moria, i bas mengelola kegeluhenta. Sederhana, e menjadi tantangan yang luar biasa i bas konteks kegeluhen jaman si genduari, khususna jaman modern, jaman globalisasi, jaman teknologi informasi si mbabai kita matanta ngidah kerinana, si banci mbabai kita terdauhen, merincuh kerna kerinana. Pakaian, perhiasan, rumah, aksesoris, ras erbage-bage si debanna dingen erbage-bage jenis makanan si mbabai kerincuhen. Uga kita ibabai rikutken teks enda jadi kalak pentar. E maka, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ibabai kita megati ku bas kata-kata kalak bijak, kata-kata kalak pentar ngerana kerna duit. Uga kita makeken duit enda, uga situasi duit enda. Duit tidak jahat. La jahat, la berkuasa. Tapi kita erbahanca duit enda banci erkuasa, banci jadi jahat. Jadi kembali ke kita, ke pusuhta. Kuga kita mengelolasa sura-suranta. E maka lit kalak si ngatakenca duit banci nukur rumah si mewah dengan fasilitasna, tapi belum tentu mampu memberi rumah yang nyaman. Duit banci nukur ingan medem tah sekai pe hergana, tapi belum tentu mampu beli tidur yang nyenyak. Duit mampu nukur vitamin tah sekai pe merekna, uga pe ergana, tapi belum tentu mampu membeli kesehatan. Duit banci nukur makanan dengan segala jenisnya dan rasanya, cita rasanya, tapi langa tentu mereken selera makan man banta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas konteks situasi wabah virus si genduari, si jadi perbeben perenungenta, si pertama la sitik teman-temanta si harus kehilangan pekerjaan. Ertina biaya hidup enggo semakin susah untuk dicukupi. La sitik dahin-dahin si lit sedekah enda mungkin merugi dengan situasi si genduari enda. Tapi la e si ipebelin kita erbahanca kita terpuruk. Tapi kuga kita mampu pentar mengelola si lit. Subuk si terpuruk, subuk si masih mampu bertahan, janah si ngasup mengelola lebih. Bagaimana kita pikirenta, kegeluhenta, imanta ikuasai alu kesederhanaan ndai, sehingga kita mampu mencukupkan apa yang ada dengan berbagi dengan orang lain. E maka, 3 bulan ke 4 bulan terakhir enda, la sitik orang-orang yang punya hati. Mungkin labo ban litna bas ia, bukan karena dia berlimpah, tapi dia mampu mengelola apa yang ada, perduitenna, perbelitenna, seh maka i bas si la melala pe la berlimpah e, dia mampu menyisihkan bagi orang lain. Engkai? Karena dia bisa dengan bijak mengelola apa yang ada, berbagi dari apa yang ada. Amin, lit kang kalak si memang memiliki banyak, dia mampu berbagi, wajar. Tapi dia punya hati untuk berbagi. Amin lit ka nge sebagian orang si berlimpah tapi belum punya hati untuk berbagi. Rikutken renungenta i bas minggu enda, kita Moria GBKP iajuk mengelola hati, pikiran, iman ras pentar. Pentar i bas kegeluhenta, mengelola, la ngenca perbelitenta, la ngenca duitta ndai. Tapi si pasti i je keyakinan kita bahwa Tuhan akan selalu mencukupkan dengan apa yang ada. Em si jadi perayakenta, em si jadi totonta, seh maka harapenta spiritualitas, kehugarian, kesederhanaan Moria GBKP i bas paksa-paksa genduari enda dan masa depan banci mbabai kita menjadi orang Moria si jadi usihen. Karena apa yang kita miliki, entah bentukna, bentuk perhiasan dan lain sebagainya, la salah bagaimana kita memakainya ras njilekenca, la salah e. Karena kita juga diharapkan bisa menjadi teladan, usihen, dan menyenangkan banyak orang dengan penampilan kita dan menyenangkan Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhenta. Jadi, melala tantangan untuk hidup sederhana, karena mata kita bisa melihat banyak hal, dan mata kita tahu juga uga si mehuli, bagaimana yang indah, bagaimana yang cantik, wajar. Mulut kita tahu juga bagaimana yang enak, rasa apa yang perlu, wajar. Dagingta enda pe tehsa ntabeh uis si uga ras si debanna, e hal si wajar. Tapi uga kita menguasai keinginenta, seh maka ngidah i bas ncukupken keinginenta sura-suranta enda, pentar kita mengelolasa hati sura-suranta, termasuk duitta, hasil jerih payah kita. Secara umum kita pengerana pe mbabai kita, nanami geluhndu, ulih latihndu, wajar. Ya, kita harus menikmatinya untuk keperluan hidup kita. Tapi dari apa yang Tuhan berkati dalam hidup kita, i bas kerina keperlunta, lit sikerajangen kalak si deban. Melala ntah sitik pemere Dibata man banta, tapi ngasup kita mengelolasa, ngasup kita makekenca. Janari e rehna kepentaren, kepentaren si rehna i bas Dibata nari, la kepentaren doni enda. Karena kepentaren doni enda ngajuk kita, mari nikmati sekenyang-kenyangnya, sebanyak-banyaknya, em si ibabai kita. Tapi kepentaren i bas Dibata ngajuk kita mengelola doni enda. Kerina tinepa Dibata si enggo ipercayakenNa man banta, guna si kelola alu mehuli, guna geluhta, guna kalak si deban, dan kembali kepada doni enda gelah tetap mehuli ras terpuji Dibata i bas kai si ilakoken kita, bas kai si ilakoken kita. Jadi, mari secara pribadi, i bas PA enda, bas diskusi ibabai kita, uga nge sedekah enda caranta ngaturken perduitenta. Kai saja usaha kreatif si banci silakoken guna nambahi perduitenta. Nambahi perduiten guna sikelola, sipakeken untuk dirinta, bage pe nampati kalak si deban i sekelewetta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda ku bas perenungen secara pribadi pe, mari sirenungken uga kita makeken pemere Dibata sedekah enda. Man dirinta, man jabunta, kita nikmati bersama kebersamaan, kesederhanaan, janah banci kita jadi alat Dibata, jadi pasu-pasu. Kita jadi mata Dibata ngidah sekelewetta ise si merluken. Kita jadi tan Dibata, perpanjangan tangan Tuhan untuk menolong orang lain. I ja nari kerina ulune kesederhanaan hidupta, si enggo ibereken Yesus Kristus usihen man banta. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP, salam man banta, selamat er-PA, selamat kembali menata hidupta, geluhta, jadi Moria yang sederhana, Moria yang bisa diteladani orang banyak, janah Moria si ngena ate Dibata, sebab si usih Yesus Kristus alu kesederhanaanNa. Malem ateta, malem ate isi jabunta, malem ate perbulangenta, malem ate kalak si sekelewetta, em harapenta, em totonta. Si pegedang-gedang i bas dirinta, si renung-renungken Kata Dibata enda, selamat erPA man banta kerina, Dibata si nambah-nambahi kepentarenta. Bujur.